Ib tug poj niam twg lub neej yuav xaus zoo li cas ces yog tus txiv neej uas nws xaiv yuav ntawd. Ib tug txiv neej twg lub cuab yuav sawv ces yog tus poj niam uas txawj txhawb nqa nws. Txawm ib tug poj niam twg yuav txawj yuav ntse zoo nkauj thiab muaj nyiaj npaum li cas los yog hais tias nws yuav tau tus txiv neej zoo li cas ces nws yeej yuav zoo li ntawd thiab. Piv li hais tias tus txiv neej no yog ib tug tub sab tub nyiag, quav yeeb quav tshuaj, haus dej haus cawv, siab coob siab ntau thiab tsis nyaum, ces thaum kawg koj kuj yog ib tug poj tub sab tiag tiag mas yuav tsum hu tias ntxhais sab no zoo dua mas yog Hmoob. Nws yuav muab neb tej nyiaj coj mus siv rau seem kws tsis zoo, tsis muaj nuj nqis rau nej tsev neeg, thiab tsis tag li ntawd nws yuav ntxeev siab rau koj mus tham dua tus uas zoo nkauj dua koj thiab hluas dua koj. Neb yuav muaj kev sib cav sib ceg thiab nws tseem yuav muab koj ntaus thiab muab koj cawm. Txawm hais tias yog ib tug poj niam twg nws yuav dog dig thiab tsis zoo nkauj tsis tshuav ntse, tiam sis nws ho mus yuav tau tus txiv neej uas yog nom yog tswv, tib neeg tsheej neeg zoo, ces thaum kawg nws kuj yog ib tug poj nom thiab tib neeg yuav huab hwm thiab saib taus, ces thaum kawg nws kuj tau lub neej kaj siab thiab luag ntxhwb ntxhi. Txiv neej los kuj ib yam nkaus thiab, twv koj yuav txawj yuav ntse thiab txawj nrhiav nyiaj npaum li cas, tiam sis yog koj tus poj niam ntawd tsis txawj hwm thiab yoog koj li, tsis txawj txuag nyiaj muaj npaum li cas los muab nws siv thiab noj tag li lawm los ho tseem txob thiab thuam koj thiab. Yog tau ib lub neej zoo li no mas ntshe yuav qaug zog thiab tu siab kawg nkaus li. Ntshe yus twb tsis xav ua neej nrog tus poj niam zoo li no ntxiv mus lawm. Thiaj li hais tias koj lub neej yuav xaus zoo li cas yog tus txij nkawm uas koj xaiv yuav ntawd. Tshwj xeeb rau peb cov poj niam Hmoob lossis peb cov ntxhais Hmoob, tus txiv neej uas koj yuav ntawd yog lub tsev uas koj yuav mus tuag rau. Nyob ntawm koj xaiv seb koj yuav mus tuag luag ntxhi qe muag nti, lossis koj yuav mus tuag quaj ntsuag lwj siab dhi. Txiv neej nyob puv thoob qab ntuj, poj niam nyob puv ntiaj teb. Muab rau peb xav ua ke, hnub no txoj kev uas peb xaiv taug, nws yuav mus xaus rau peb txoj kev xaiv na. Yog li ntawd, muab rau koj thiab kuv xaiv. Kuv yog Mark, hais lus Hmoob, sawv daws nyob zoo.